Naa wo to kori. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, n naata Suratu Ali Imran baŋ, sooroo miŋ ye a loŋ ko aayoo le taata kaaɲaŋ aaya 200. Inshallah, bii Ala la deemaaroo to, m be taa duŋ na soora baa kono. Qur'aanoo la soora wo soora mu soora baa le ti, kaatu fankaasoo loŋ. Ite ka jiyee bii je ɲaamiŋ, jiyee ka kafu jee wo ɲaama le. Luŋ wo luŋ, sekoŋ wo sekoŋ. Hani niŋ sekoŋo talaa siiɲaa 1 miliyoŋ, sekoŋo la talaa 1 miliyoŋ. Niŋ ite tambita aaya wo aaya la, wo aayoo ka koto doo le dii i la miŋ siyaata ka tambi ite bota miŋ kono sekoŋo kono. Woto tooɲaa tooɲaa Qur'aanoo ɲiŋ mu Ala subhanahu wa ta'ala, Ala diyaamoo le ti. Diyaamoo miŋ ye a loŋ ko a ka i samba londoo kaŋ, londoo miŋ ka i samba baara kendoo kaŋ. Bari janniŋ wo baara kendoo, wo londoo ka i samba liimaaniyaa senuŋo le kaŋ, miŋ be looriŋ daliiloo kaŋ, liimaaniyaa miŋ ye a loŋ ko a buka jiijaa, koleyaa ye taki ɲaa wo ɲaa, kaatu a be looriŋ miŋ kaŋ, tooɲaa loŋ, duŋ a tooɲaa ɲiŋ biriŋ kunuŋ ka naa bii ka taa fo janniŋ duniyaa be baŋ na, a be tu la jee le miŋ ye a loŋ ko a buka yelema, a buka jiijaa, a buka faliŋ. Wo loŋ Ala subhanahu wa ta'ala la kumakaŋo ti, wo kumakaŋo ka ɲiŋ nafaa le ke hadamadiŋo la, ka sondomoo dadaa miŋ keta niyo ti. Wo koolaa Qur'aanoo faŋo ko ɲaadii, ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. A ko aniŋ niyo, a ye niyo sembentuyandi ɲaamiŋ ka londoo dii a la, ka a kalamutandi tooɲaa niŋ baataroo mu miŋ ti, a naata a kanda a la naanee mu miŋ ne ti, aniŋ a la danna tamboo mu miŋ ne ti. Woto niŋ i ye wo koyindi i la, ite niyo ɲanta a loŋ na le ko i maŋ ɲaŋ na tambi la ka taa, i maŋ ɲaŋ na taa la daamiŋ. Wo le ye a tinna aaya doo to a ko i ye, وننزل من القرآن, a ko n ka jindiroo ke damaŋ damaŋ Qur'aanoo kono, ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين, miŋ ye a loŋ ko booroo loŋ, a ka kuuraŋo bee jaara, duŋ neemoo niŋ ɲaatotaa niŋ yiriwaa niŋ balafaa loŋ dankeneyaa moolu ye. Qur'aanoo dammaa le ye wo soto. Woto Qur'aanoo mu Ala la diyaamoo le ti. Ala diyaamoo a ye n na baluuɲaalu le koyindi n ɲe jee, n na miiraɲaalu, n na tafundiriɲaalu, n na baaraɲaalu, aniŋ n ɲanta kuwolu ke la ɲoŋ kono ɲaadii le. Ɲiŋ kamma la n si kiisoo soto ɲiŋ duniyaa, n si kiisoo soto aniŋ ate Ala la duɲoo niŋ a la junube kafaroo alkiyaama kono. Wo le ye a tinna niŋ i taata Suratul Ali Imran a la labaŋ dulaa, ka a kuwo juubee baŋ, a la aaya labaŋo a ko n ɲe, يا أيها الذين آمنوا, a ka naa luwaa le landi, al insha'i. Niŋ Qur'aanoo bi naa luwaa dadaa la, a bi naa miŋ laa la moo kaŋ, miŋ laata ate Qur'aanoo la luwaa la, a la sariya la, kaatu sariya aniŋ luwaa mulunta, i fatata. Luwaa ka moo kundaa le tembendi, ka moo wo moo hakoo niŋ a la ɲantoo dii a la, miŋ be i kaŋ aniŋ miŋ mu i taa ti. Bari Ala subhanahu wa ta'ala ate la sariyaŋo, wo loŋ a ka tooɲaa le dii i la, a ka tooɲaa fanaŋ niŋ baataroo bondi i ye ɲoŋ to. Wo le ye a tinna hadamadiŋo la luwaa, niŋ i ye luwaa tiɲaa miŋ be safeeriŋ bukoo kono, wo tumoo le polisoo ka i muta. Bari Ala la luwaa, niŋ i niŋ tooɲaa takita ɲoŋ na, wo waatoo le Ala la luwaa tiɲaa. Wo le ye a tinna ɲiŋ kumoo ɲanta koyi la baake le a ye moyi. Wo le ye a tinna a ko, يا أيها الذين آمنوا, niŋ a be kiliroo la, yaa, i ka kiliroo ke a la jooraŋo loŋ, i ka miŋ kili, imma a be sutiyaariŋ bari a hakiloo te i kaŋ, wa imma a be jamfariŋ, i lafita a ye a hakiloo dii i la. Wo luŋ niŋ i ye wo ke يا أي, a ka munta ko wo loŋ kiliri feŋo ti, haa keta muŋ ti, harifoo miŋ ka a tandi i la ko i ye hakiloo tu jaŋ baŋ, الذين wo loŋ too ti miŋ ye a loŋ ko moo wo moo dunta a kono a be itelu la. A ko i ye آمنوا, wo le ye a koyindi jumaa le mu الذين ti. A ko اصبروا, ali sabari. Sabaroo kotoo mu muŋ ne ti, wo loŋ ka i niyo kele ka a tu Ala la yaamaroo nooma, aniŋ ka i niyo kele ka a bondi Ala la yaamari soosoo nooma, aniŋ ka i niyo dete ɲiŋ kamma la i la liimaaniyaa ye ɲiŋ dii i la ko, niŋ i be koleyaa kono, i ye a loŋ ko Ala ye a loŋ ne ko i be a kono, niŋ i be neemoo kono, kana neemoo tiɲaa, kaatu Ala buka neemoo faliŋ, fo niŋ hadamadiŋo faŋo ye neemoo faliŋ a faŋo ye. Wo le ye a tinna a ko, إن الله لا يغير ما بقوم من نعمة, wo le be maaboriŋ jee, حتى يغيروا, حتى naati, wo mu jooraŋo le ti, miŋ ka a tandi i la ko moolu la neemoo tiɲaa, a buka ke waati kiliŋ ɲoŋ na. A ka waati jaŋ ne taa, i ka wo le kili حتى الامتداد. Wo loŋ miŋ be sabari امتداد, extension of time, aniŋ fulanjaŋo حتى kotoo mu muŋ ne ti, a mu harifoo le ti miŋ ka a tandi i la ko feŋo be labaŋ na daamiŋ, wo le ye a tinna niŋ حتى naata feŋ ne ka tara a kooma, miŋ fanaŋ mu harifoo ti a ka dookuwo ke wo loŋ أن ti, a ka nasboo ke fi'iloo le ti, verb, wo le ye a tinna حتى يغيروا, a maŋ a fo يغيرون. Bari a ko n ɲe ko jaŋ, اصبروا, ali sabari, yaamaroo loŋ. A naata a fo was-sabiru al-mufa'ala, ali ye ɲoo sabari ɲooyandi. Woto diinoo ka a tandi la le ko kuŋ kiliŋ kuu teŋ. Niŋ ite ko nte ye ɲiŋ diinoo loŋ de, nte be tooɲaa kaŋ. Woto i la wo tooɲaa niŋ i la wo tara tooɲaa kaŋ maŋ nafaa soto, niŋ i maŋ wo nafaa dii i baadiŋo la. Wo le ye a tinna biriŋ a ko ite faŋo ye sabari, miŋ te moo bula a buka a dii noo. A ko isbiru, sabari, wa sabiru al-musabara, ali ye ɲoo sabarindi. Wa rabitu al-murabata, wo lom ali ye ɲoo sansaŋ. Niŋ i ye a moyi ar-ribat, wo lom a kotoo i maŋ a je kaboo. Kaboo i ka a suki miŋ na puru a jiyo kana boŋ, i ka wo le kili ar-ribat. Wo le ye a tinna Qur'aanoo juubee Suratul Kahf, fondinkelu minnu ye a loŋ ko i ko itolu te moo batu la, i be Ala dammaa le batu la, kaatu i la moolu ye londoo miŋ fo i ye aniŋ kibaaroo a maŋ bete. Kaatu hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na feŋ batu la miŋ maŋ ke Ala ti. Suratul Kahf, Qur'aanoo ko, innahum fityatun amanu bi rabbihim fa zidnahum imana. A ye miŋ ne laa jee, wa rabatna ala qulubihim. Rabata. Ka munta ko biriŋ liimaaniyaa dunta sondomoo kono, a ye feŋ ne taa, a ka munta ko feŋo miŋ ka feŋo suki, a kana boŋ. A ye wo sondomoo suki, wo lom muŋ ti ribaatoo ti, sondomoo niŋ be faariŋ liimaaniyaa la, liimaaniyaa te funti la noo koteŋ. Wo le ye a tinna dulaa wo dulaa huwo bi jee. Jawoo duŋ, a te duŋ noo niŋ wo huwo la, kana ite moo maarii la saatee tiɲaa, niŋ i ye wo saatee muta i ye a kanda, i ka wo le kili al-murabita, bi ma'ana wolu la jamaa mu murabituunolu le ti. Woto bii jamaanoo niŋ ko wa rabitu, wo lom muŋ ti ali sunkurundiroo ke ɲoo na, ali ye sukiroo ke ɲoo na, ali ye tankoo ke ɲoo na, wo lom ali ye ke sansaŋo ti miŋ ka tankoo ke misilime kundaa la. Woto m be wo fasari la bii ntolu la jamaanoo koto ɲaadii le? Wa rabitu, woto ntolu bee ye a katandi ke londi tiyee ti. Londoo miŋ be n na diinoo samba la ɲaato, a be moo kundaa dedaa la. Wo koolaa londoo miŋ be n faŋolu dedaa la, a ye moolu dedaa, ɲiŋ kamma la feŋ wo feŋ miŋ miira jawoo ti, niŋ a ko a be duŋ na jaŋ, moolu le be tara la jee minnu ye a loŋ ko i be monitoring mechanism. I be tara la bil mirsad. Wo lom i be tara la looriŋ feŋ wo feŋ be moolu tiɲaa la, niŋ a miiroo naata, wolu be tara la, i be tara la al murabitin, i be pareeriŋ, wo lom i be tara la on alert and on guard. Itolu be ke la miŋ ne ti, kantarilaalu aniŋ moolu miŋ be tankaroo ke la. Kaatu Qur'aanoo ka taama teŋ ne zamanan, jamaanoo la, makanan aniŋ palaasoo, mujtama'an aniŋ moo kundaa. A ko, wattaqullaha, ali ali faŋ tanka Ala la yaamari soosoo la, kaatu ka i faŋ tanka Ala la, wo lom ka i faŋ tanka Ala yankankatoo sababoo la, aniŋ ka i faŋ tanka i kana Ala yaamaroo soosoo ɲiŋ kamma la i se bula Ala junube kafaroo niŋ Ala duɲoo kaŋ. A ko, la'allakum, niŋ ali ye ɲiŋ ke. A moyi de, amanu, isbiru, ali sabari, wa sabiru, ali ɲoo sabari ɲooyaa, wa rabitu, ali kantaroo ke, ali ye tankaroo ke ɲoo na, wattaqu, ali wo lom muŋ ti, ali ye ali faŋ tanka Ala la yaamari soosoo la, ali ye bula Ala yaamaroo nooma, niŋ ɲiŋ mankutu saboo timmata moo kundaa wo moo kundaa, a ko la'allakum, jikoo bi jee le. Ala la karoo la tooɲaa lom, niŋ ŋa ɲiŋ ke a ɲaama doroŋ m be tanka la, bari a ka a fo ntolu ye la'allakum, niŋ a tara ali ye ɲiŋ ke doobaa to, a ko i ye ko tuflihuna, ali be kiisa la, bi ma'ana ali be tanka la tooroo miŋ naata, miŋ ka naa ali la ɲiŋ mankutoo keebaliyaa la. Sabaribaliyaa ka miŋ ne naati, saŋaroo niŋ keloo, sonkoo niŋ yele boŋo naata. Ɲoo sabarindibaliyaa ka miŋ ne naati, woto moolu bee be ke la jatu baramariŋolu le ti. Moo wo moo keleta ɲoo barama i taa kodi. Bari niŋ moo fanaŋ te keeriŋ minnu ye a loŋ ko i ka dulaa miŋ be n toora la, i ka jee suki n ɲe. Woto n na society bee be faa la tooroo le la. Ko niŋ police te saatee miŋ to, suŋolu fanaŋ be kufaŋ na woto le. So Qur'aanoo ka hadamadiŋo la society, a la moo kundaa looɲaa le fo n ɲe. Bari musilime kundaa ye Qur'aanoo ke sadiraŋo le ti, ye Qur'aanoo ke diyaamuraŋo le ti, ye Qur'aanoo ke kawandiraŋo le ti. Bari a maŋ ke baaroo ti aniŋ miiraraŋo, wo le ye a tinna Qur'aanoo be jurumariŋ. Nte ye a mara faŋ duniyaa niŋ i ye moolu bee konte, n be jamaanoo miŋ to bii. Niŋ i ye hadamadiŋolu bee konte miŋ be siyaa la biliyoŋ 8 ka taa 10 kaŋ, Qur'aanoo miŋ printita wo le siyaata wo ti. Bari a fele a maŋ n na baluwo faliŋ noo. Kaatu n na Qur'aanoo taa le ko ka a karaŋ, n maŋ Qur'aanoo taa ko ka a baara. Wo le ye a tinna biriŋ a ye i bandi, a juubee Suratu Ali Imran, a ye a soroŋ miŋ na la, la'allakum tuflihun. Naata soora doo to miŋ ye a loŋ ko a wondoŋ mu ya ayyuha alladhina le ti. Woto a be luwaa dedaa kaŋ moolu kaŋ minnu liimaaniyaata, bari a ka naa feŋ miŋ fo Suratu Nisa, wo be dendiŋ hadamadiŋo la hadamadiŋyaa la, a maŋ diinoo koroosi woto. Wo mu moo la mooyaa le ti. Kaatu i keta misilime ti, i maŋ ke misilime ti, i mu moo le ti. Wo le ye a tinna Ala biriŋ a ye buuɲaa kerekere hadamadiŋo ye, a ye a toolaa, wa laqad karramna bani Adam. A maŋ a kili al insan, a maŋ a kili mu'minin, a maŋ a kili muslimin, a maŋ a kili kafirin, a maŋ a kili mushrikin. A ko le ko bani Adam. Woto jaŋ fanaŋ biriŋ a naata Suratu Nisa, kaakuubaa, Kaatu musoo aniŋ kee daafeŋolu le mu i ti, Ala ye i dadaa. Ŋa a loŋ ne ko hani minnu te diina to i ka futuu le. Kaatu futuwo le ka a tinna fuloolu miŋ sotota, i ka feŋ doo bondi miŋ mulunta i faŋo la ɲiŋ kamma la niŋ itolu faata, wo feŋo fanaŋ si taa. Niŋ moo ko i ye ko muŋ ne ye a tinna wo ka ke, a fo a ye ko i la neemuna juwo miŋ ye a loŋ ko a be i la suwo kono, niŋ a denta i ka kuloolu maabo le. Kaatu neemunoo bota kuloo le bala. Bari a juubee ka a kuu baa, wo neemuna kuloo le fanaŋ ka naa neemuna juwo dunuŋ. Kaatu neemunoo niŋ a la kuliyaa ɲaa wo ɲaa, wala bantaŋo niŋ a la kuliyaa, a bota miŋ ne bala, kesoo. Woto hala maadaama bantaŋo be bankoo kaŋ, woto wo bantaŋ kesoo, a niŋ a la kuliyaa ɲaa wo ɲaa, wo bantaŋ kesoo, wo le ye bantaŋ bulubaa bee dunuŋ. Wo le ye a tinna hadamadiŋ kundaa ka kuu baa loŋ. So a ye miŋ ne ke, bari Ala naata Suuratu Nisa, a maŋ a yele يا أيها الذين آمنوا, kaatu niŋ mu'mina ti, i ka a fo ɲiŋ ne ayatul kawniyya, global and universal, I mean, reality, phenomenon, miŋ be keriŋ moo bee le bi jee. A maŋ kerekere diinoo la, a be kerekere miŋ ne la, neemoo. A naata a ko i ye ko يا أيها الذين آمنوا. يا أيها الناس, atolu moolu. Niŋ Qur'aanoo ye hadamadiŋolu kili الناس, kaatu a ka hadamadiŋo kili الإنسان, miŋ bi taa fo 84, a ka hadamadiŋo kili بني آدم, niŋ a be hadamadiŋo neenee kaŋ, ko moo ka i diŋ dimmereŋo neenee ɲaamiŋ, a ka a kili بني آدم le la. Niŋ a be a fo la a ye ko n na neemoo tentu i ye bula a nooma, a ka a kili بني آدم le la. Bari niŋ a ye a kili الإنسان, wo tumoo hadamadiŋo danna tambita le fo a ye naa i sawuŋ Ala maŋ a bula miŋ na. A balanta a la neemoo la, a balanta a la kilimbaayaa la, a balanta ka a batu, a balanta a la leetaroo la, a balanta a la kiilaa la. Wo tuma a ka a kili الإنسان. Wo le ye a tinna suura foloo faŋo miŋ naata Qur'aanoo kono, a moyi a ye miŋ fo, a ko: كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن الإنسان لجهولا. إن الإنسان ظلوما. إن الإنسان عجولا. A ye wo fo, a too fo إنسان دائما, i si a je ko a ka mankutu le dii a la, miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Kodi, so wo le ye a tinna jaŋ, niŋ a ye a kili الناس, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka daliiloo landi i koto, jinsoo lom, too lom miŋ ye a loŋ ko, kaatu niŋ i ko أناسي jam'oo lom, niŋ i ko الناس اسم جمع, pluraloo lom, for a generic noun. Wo lom too lom miŋ ye a loŋ ko moo jamaa le be a kono, a maŋ kerekere moo kiliŋ na. Niŋ i ko أناسي moo jamaa, niŋ i ko الناس moolu fanaŋ jinsoo lom, it's a generic noun pour hadamadiŋ kundaa ye. A la siloo faŋo bota miŋ ne bala, النسو. نسو kotoo mu miŋ ne ti, التحرك, wo lom ka mamma. Wo le ye a tinna a ko n ɲe ko يا harfoo lom miŋ ka kiliroo ke, vocative article. Niŋ feŋo be jamfariŋ na le, i ka kiliroo ke a la يا pour a ye i moyi. Bari feŋo doo ka tara sutiyaariŋ i la, a ka munta ko a be jamfariŋ i la le. Kaatu hakiloo te i kaŋ, wala i ka miŋ dii a la, a la beteyaa kamma la, wo maarii maŋ wo feŋo je. Wo le ye a tinna niŋ a be luwaa dadaa la, imma luwaa be ke la شريعة le ti miŋ be taama la dankeneyaa moo kaŋ, wa imma a be kankulaaroo ke la neemoo miŋ a ye a dii hadamadiŋolu la, despite i be diinoo to, i te diinoo to, a ka yaa le naati ka a je ko hadamadiŋo, ate be soolariŋ duniyaa kuwo la, niŋ a maŋ a kili hey, a te dankulaa la. A ko a ye ko, يا أيها الناس, atolu moolu. A ko, اتقوا ربكم, ali ali faŋ tanka ali Maarii la yankankatoo la, feŋ ne be maaboriŋ jaŋ. Qur'aanoo ka ɲiŋ ke le, niŋ a ko ka i faŋ tanka feŋo la, feŋo doo bi jee, i buka i faŋ tanka a la noo, a misaaloo mu miŋ ti. حرمت عليكم أمهاتكم. I ye alu baalu haraamu ali ma le. Niŋ i ye a fasari wo ɲaama, a ka munta ko moo faŋo baa haraamuta a ma, wo nteŋ, feŋ be maaboriŋ jaŋ. حرمت عليكم نكاح أمهاتكم. Alu baalu ka i futuu, i ye a haraamu ali ma le. So wo le ye a tinna jaŋ fanaŋ a ko i ko, اتقوا ربكم. Ali ali Maarii, ali ali faŋ tanka a la yaamari soosoo la, ali ye ali faŋ duuru koto, ali ye bula a la yaamaroo nooma, ali ye ali faŋ tanka feŋ wo feŋ bi naa ali toora la, wo lem niŋ i bulata a la yaamaroo nooma, i be a kele la. A ka miŋ ne fo jaŋ, niŋ ŋa n faŋ ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna a ye fantankoo naati jaŋ, وقاية, prevention. Duŋ a maŋ tara sariyaŋo landi kaŋ jaŋ, bari a ye yaamaroo ke. Kaatu sariyaŋo ɲiŋ mu miŋ ne ti, ɲiŋ mu hadamadiŋ sariyaŋo le ti, miŋ be looriŋ على فطرة الإنسان, hadamadiŋo la instinct kaŋ. Kaatu hadamadiŋo lafita survival la le. A lafita ka baluu burayi, wo duŋ buka ke noo fo niŋ a ye a ɲoŋo wuluu. Kaatu hadamadiŋo buka moo dadaa noo, bari a ka a ɲoŋo wuluu le. Wo le ye a tinna, يا أيها الناس, atolu moolu. I maŋ a je Suratul Baqara, a ye a ɲoŋo ke n ɲe jee. A ko n ɲe ko, يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Woto a ka neemoo le dantee jaŋ miŋ feŋ te a noo la, wo le ye a tinna a ko, ولا تجعلوا لله, a maŋ a fo i ye ko شركاء, kafuɲoolu, a ko le ko أندادا, siinaalu. Kaatu siinaalu ka kammaŋ kutoo la le, bari kafuɲoolu fanaŋ si fata noo semboo la le. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, خلقكم من نفس واحدة. Miŋ ye ali dadaa ka bo nii kiliŋo bala, kaaw kuwo juubee baŋ. Ɲiŋ mu dammaa Qur'aanoo juubee baŋ. I ye taa kitaaboo doolu to, miŋ hadamadiŋo buloo dunta jee. Hadamadiŋo buloo dunta jee, i ye a bee tiɲaa. Wo kitaaboolu si a fo i ye ko, kaari niŋ kaari teema de, a maŋ daa puru jenkoo ye ke jee, bari i niŋ moo doolu teema a daata le jenkoo ye ke jee. Ko Qur'aanoo ye miŋ dantee sii doolu la kuwo to, ليس علينا في الأميين سبيل. Kaatu Zionism, a be keeriŋ bii duniyaa. Judaism miŋ tiɲaata, a be keeriŋ bii duniyaa. Israel le ye wo represent bii duniyaa. Wolu maŋ laa, i ye a je Israel be maaɲaa miŋ na Palestiniyeŋolu kaŋ, i ye a bondi i la culture le kono, i la kitaaboo kono. Parce que a be safeeriŋ jee le, Deuteronomy ye a naati, Leviticus ye a naati. Niŋ i kana ribaa taamandi muŋ kaŋ, i baadiŋ Yahuudoo. Bari i si a taamandi noo goyimoo kaŋ, wo lemu ummiyiinolu ti, minnu ye a loŋ ko i maŋ londi soto. Parce que ntolu bee dunta wo goyimoolu le kono. Kalimatul ghayum, miŋ ye a loŋ ko a hakkiloo be bitiriŋ ne ko, niŋ santawuloo dunta i niŋ tiloo teema, noora te a la kuwo to. I ka i kili goyim le la, wo le keta muŋ ti al ummiyin, wo le ye a tinna al ummiya, mantoo miŋ safeeroo te a bulu. Hani niŋ a tara londoo be a bulu, a ka a tanka, a ka a fo a la kaŋo la. Wo le ye a tinna a ko n ye خلقكم من نفس واحدة. So wo moolu, itolu le ɲiŋ ne je ko siifata n fanso, a la siloo bota ɲiŋ ne bala. Wo le ye a tinna, niŋ i naata Old Testamentoo karaŋ kendeke, colonialism, segregation, a bee discrimination la siloo bota a kono le. A maŋ ke ko a ye a safee le Ala ye a ke, bari i ye a misinterpret le, i ye a bondi a kono. I ye a fasari fasari ɲaa jawu le niŋ i diyaa la. يحرفون الكلم عن مواضعه ويحرفون الكلم من بعد مواضعه. Ka a bondi a la context kono, a laadulaa kumoo, niŋ i ye a bondi a laadulaa kono, a ka koto kutoo le dii i la. Niŋ i ye kumoo bondi a la jamaanoo kono, a ka koto doo le dii i la. So ɲiŋ ne be keeriŋ, i maŋ a je, niŋ kuuraŋo dunta misilime kundaa. Moolu ka kumoo fo, i ka a bondi a laadulaa kono, a be misilimoolu kono, i se moolu je, a ye aayoolu bee tu jee, a ye aaya kiliŋ, aaya kuntoo tomboŋ aayoolu teema, a ko wo mu ate la daliiloo le ti. Wo te taa noo, Qur'aanoo maŋ ke wo kitaaboo ti, i buka a kuntuŋ kuntuŋ ko teeloo ka bayoo kuntuŋ kuntuŋ ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna a ko n ye ko خلقكم, miŋ ye ali dadaa, الخلق, a la siloo mu muŋ ne ti, التقدير, ka feŋo sumaŋ. Ka feŋo sumaŋ, ka semboo dii a la, ka taradulaa dii a la, ka waatoo dii a la, aniŋ ka mankutoo dii a la, aniŋ ka a mendi, wo lemu khalqoo ti, ka a sumaŋ. A ko i ye ko من نفس واحدة, ka bo nii kiliŋo bala. An-nafsu, Qur'aanoo ye a naati siiɲaa 295. Aniŋ miŋ bee bota ɲiŋ kumakaŋo bala. Woto a la kummaayaa kamma la a siyaata le kodi. Wo le ye a tinna a ko, ولا تقتلوا النفس التي حرم الله. Wo le ye a tinna niyo faa maŋ ɲaŋ na ke la, a bota muŋ ne bala, nafisun, feŋo miŋ ye a loŋ ko a valeuroo warata fo moo te a faŋo valeuroo loŋ na noo. Wo le ye a tinna nafsu kotoo ka naa yeloo la, nafsu kotoo ka naa niyo la, nafsu kotoo ka naa foɲoo la, nafsu fanaŋ kotoo ka naa nafasa, wo lemu niŋ koleyaa wulita moo kaŋ, i ka a fo anfasa, yaani, نفسه الله wala أنفسه الله على الكربة, a ye koleyaa wulindi a kaŋ. Wo le ye a tinna التنفس, wo lemu niijee ti, breathing, kaatu muŋ ne mu, i ka miŋ niijii, ka naa i karoo kono, wo le ka a tinna oxygen, foɲoo miŋ ka naa, a ka i la ɲiŋ yeloo taa, a ka oxygen ke a kono, a ka bori, a ka baluwo balundi. I maŋ a je niŋ wo foɲoo janita, yeloo ye wo bee jani, a ka muŋ ne dii i la, a ka carbon dioxide dii i la, miŋ ye a loŋ ko fo a si funti i baloo kono, niŋ a maŋ funti a be i kuuraŋ na le. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, من نفس واحدة, wo lemu nii kiliŋo bala, n ko a ye niyo niŋ a la ishtiqaqatul al-mushtaqat, the derivatives, niŋ i taata, i ka a fo londoo miŋ ye ko eloquence, wala miŋ ye a loŋ ko inflection of a verb, a ye a naati siiɲaa 295. A ko n ye ko واحدة, kiliŋ, wo le ali bee bota lasili kiliŋo le bala, wo lemu muŋ ti, ate Ala subhanahu wa ta'ala, a ko malaayikoolu ye ko, إني خالق بشرا فإذا سويته. Woto biriŋ a ye amuroo dii, كن فيكون, wo moo kiliŋo, wo yaamari kiliŋo, النفس, a ka munta ko niyo, ntolu bee naata bo wo le bala, wo le ye a tinna ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Moo kiisita miŋ ye a seneyandi, moo perdita miŋ ye a loŋ ko, a ka munta ko a ye a faŋo niyo baadee le a dorita a kaŋ. I ye a loŋ a ka munta ko i jututa i niyo la le. A ko n ye من نفس واحدة. A naata ko teŋ وخلق منها زوجها. A maŋ a fo زوجتها. A maŋ a fo a la musoo, a ko زوجها, a pair. Wo lemu a ye a mooɲoo le daa. Kaatu Araabu kaŋo to Qur'aanoo la diyaamoo to, kaatu Qur'aanoo le kuliyaata Araabu kaŋo ti. Qur'aanoo la kaŋo laaɲaa niŋ Araabu kaŋo fatata le. Araabu kaŋo mu kaŋo le ti miŋ Qur'aanoo ye a tara moolu ka a fo, cosaanoo le miŋ be kare-kareriŋ moolu la, sabati dulaa bee la jamaanoo la palaasoo la. Qur'aanoo naata i'jazan, kaawakuwo niŋ korondiloo la, a ye bayaanoo naati, wo le ye a tinna Qur'aanoo, ate mu taaraŋ siloo le ti miŋ ka koyindiroo ke diyaamoo niŋ miiroo niŋ baaroo la. Woto ate la kumoo tambita ka a fo kaŋo loŋ, ate mu bayaanoo le ti, manhaju tawdih, wo lemu taaraŋ siloo miŋ ka koyindiroo ke, aniŋ a ka kuwolu bo ɲoŋ bala ka a seneyandi wicca. A ko n ye ko, wa khalaqa minha zawjaha, a maŋ a fo zawjataha. Zawja wo lemu, i buka feŋo kili zawja la fo niŋ a mooɲoo bi jee. Wo le ye a tinna i la samata siŋ peeri kiliŋo, zawju loŋ. Niŋ i ko zawjaani, a ka munta ko samata peeri fula. I buka feŋo kili zawja la fo niŋ a ɲoŋo bi jee. Kaatu musoo niŋ kee, wo le ye a tinna a ko zawjaha, a mooɲoo. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, minhuma wa bassa, a naata janjandiroo ke, wa khalaqa wa ntashara. Bassa kotoo mu miŋ ne ti, wo lemu ka feŋo janjaŋ. Wo le ye a tinna i ka kibaaroo la janjaŋo kili bassu nashra wal khabar. Feŋo miŋ ka janjaŋ dulaa ye feŋ jamaa bondi a faŋo ye. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a kiliŋo dadaa, a ka a mooɲoo bondi noo automatically. I ka wo le kili al inbisas, bi ma'ana janjaŋo. A ko n ye wa bassa, a naata janjaŋo ke, a naata janjandiroo ke minhuma, ka bo kee niŋ musoo bala, kaatu miŋ ne keta, a ye sababoo le dadaa i ye, niŋ i kafuta i ka miŋ ne ke, i ka feŋ doo le wuluu, feŋ ne ka taama bala jaatoo kono, miŋ keta jambandoo ti, niŋ doŋo ye fiifeŋo bondi, wo lemu kesoo ti, niŋ doŋo ye kiloo bondi, kiloo duŋ aniŋ kesoo niŋ i kafuta i ka feŋ doo le bondi. A ka munta ko bankoo niŋ turoo, niŋ i ye ɲoo kesoo ke bankoo koto, niŋ jiyo niŋ kandoo niŋ feŋo bi jee, a ka ke ɲoo ti le fo ntemba. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, wa bassa minhuma, a naata janjandiroo ke, khalaqa wa ntashara, bi ma'ana a naata janjandiroo ke minhuma, a maŋ a fo minhu a damma. Woto jaŋ musilimoolu si jankaraŋ baake. A maŋ a fo i ye ko minhu, a maŋ a fo a naata janjandiroo ke kee damma bala. A naata le a ko minhuma, i fuloo bala. Woto i kiliŋ wo kiliŋ buka moo naati noo. Fo i ka wo ke baŋ, i te a noo la. Fo i fuloo si kafu i ye moo doo naati. Wo le ye a tinna minhuma, a naata janjandiroo ke ka bo i fuloo bala, a ko rijalan, kee jamaa la, kathiran, a ye mankutoo ke keelu too kooma, kathiran, miŋ be siyaariŋ. A naata koteŋ a ko wa nisaa, aniŋ musoolu. Bari a maŋ a fo kathiratun, minnu be siyaariŋ. Kaawakuwo le mu ɲiŋ ti de. Wo le ye a tinna ɲiŋ sooroo kaawakuyaata baake, Lamin. Ɲiŋ sooroo kaawakuu doolu bi jee, niŋ i ko i be a bee fo la, m maŋ a loŋ fo moolu si a moyi baŋ. Ɲiŋ sooroo a too laata Suuratu Nisaa le la. Bari ɲiŋ sooroo faŋo kono, Qur'aanoo ye musoo too fo jee siiɲaa 10 aniŋ siiɲaa 8. A ye a naati siiɲaa fula lemu ka a ke jamaa ti, plural, an-niswa, wa qalati niswa fil madina. A bota wo to, a ye a naati nisa'un la, bi ma'ana jinsoo siiɲaa 27. A ye a naati an-nisa, miŋ taata fo siiɲaa 8. A ye a naati nisa'ukum aniŋ nisa'uhum. A ye wo naati miŋ bi taa fo siiɲaa 9 ɲoŋo la. Niŋ i ye bee kafu ɲoŋ ma, a be samba la 54 le kaŋ, walla 55. Kaawakuu baa. Bari a ye musoo faŋo too naati jee siiɲaa 18 ɲoŋo le la, kaawakuwo. Bari kee too a ye a naati jee siiɲaa 8 dammaa le la. Kee, a ye a naati siiɲaa 8 dammaa le la ɲiŋ sooroo kono. Wo le ye a tinna n ko kaawakuwo doo juubee baŋ. Qur'aanoo la sooroo la laaɲaa, niŋ i ye a konte biriŋ Faatiha ka naa fo soora seyiŋjaŋo Qur'aanoo kono, a ka taa beŋ Suuratul Anfaal le la. Suuratul Anfaal, feŋ wo feŋ be a kono, keelu le ka a maaɲaa ke, musoolu daa te wo fanaŋ. Kaatu keloo le bi jee, aniŋ kele kodoo miŋ ka soto jee. Kaawakuu baa lemu ɲiŋ ti. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathira. A ye kee siyandi jaŋ. Bari niŋ ŋa a juubee hadamadiŋ kundaa statistically, n ka miŋ kili the ecosystem, moolu la baluu dulaa, in the biosphere, hadamadiŋolu ka baluu jawoo miŋ kono. Kee niŋ musoo, niŋ ŋa a konte, jumaa le ka siyaa? Banku doolu to, i si a je musoo ka siyaa. Banku doolu to, i si a je kee ka siyaa. A be dendiŋ fluctuation, fataŋ-fataŋo miŋ be dendiŋ wuluwo, saŋolu doolu be jee, doo ka siyaa, doo ka feŋ. Keelu kuu jamaa ka i tarandi, keloo ka jamaa faa jee, kuuraŋo ka jamaa faa jee, aniŋ sooloo ka jamaa faa jee. Duŋ musoo ka keebaayaa juuna, musoo ka futuu juuna, duŋ musoo ka wuluu juuna. Ɲiŋ bee mu kuu le ti. So i la siyaa bi jee le, bari jaŋ a ko i ye ko rijalan kathira, a ko kee jamaa. Niŋ i ko fanaŋ kathiran, a ka ke muŋ ti, miŋ ye semboo niŋ naafuloo soto, a kotoo ka ke wo ti le. Bari a ye kee siyandi jaŋ, muŋ ne ye a saabu? Duŋ ŋa a loŋ ne ko hadamadiŋ fuloo, kee niŋ musoo, Jooraŋo le be jaatoo kono, minnu ye a loŋ ko i ka dookuwo ke, miŋ be dendiŋ hormonesolu la. Hormonesolu, niŋ i ye itolu muta doroŋ, ko itolu mu jooraŋolu le ti i ka dookuwo ke i be yeloo kono. Musoo ye jooraŋ fula soto, progesterone aniŋ estrogen bi jee le. Kee fanaŋ ye jooraŋo doo soto miŋ mu kee jooraŋo ti, wo fanaŋ be kee kono le, miŋ ye a loŋ ko ate ka progesterone bi jee kee taa, i ye naa estrogen soto, musoo fanaŋ ye fula soto. Wo le ye a tinna niŋ i ko zakar, a keta kee ti, a keta kiliŋo ti, kee le ka supplyoo ke muŋ na, ate le ka supplyoo ke fanaŋ musoo la. Musoo ye fula soto, niŋ i kafuta ɲoŋ na, niŋ kee taa niŋ musoo kafuta ɲoŋ na, imma dimmusoo wa imma dinkee, Qur'aanoo ko niŋ a diyaata Ala ye, a ye i so dinkee la, niŋ a diyaata a ye i so musoo la, aw yuzawwijuhum, wala a ye i ke muŋ ti, ka i kafuŋ kafuŋ, ka i ke ɲoŋ bala, dhukuran wa inasa, a ye i ke pairsolu ti. So ɲiŋ ka wo juubee. A ko minhuma rijalan kathiran wa nisaa. A ko kee jamaa aniŋ musoolu. Wo ka munta ko fanaŋ nisaan kathira. Bari niŋ i ye a je a ye kathiran fanaŋ ke keelu ti wo ɲaa la, kaatu a bi naa ɲiŋ soora kiliŋo kono, a bi naa tandi le la ko keelu, a ye i marandi musoolu la ɲaadii le. Puru ka musoolu la sooloo ke i ye, ar-rijalu qawwamuna ala an-nisa. A maŋ wo le fo i ye baŋ? Woto maadaama a be wo bundaa to, bari a ko rijalan kathira, woto a ye sababu jamaa le dii keelu la puru i ye sotoo ke, ɲiŋ kamma la i si musoolu sindi noo. Niŋ sotoo maŋ ke i te sii la noo. Woto doo be a to wo fanaŋ si ke hikma ti, muŋ ne ye a tinna qualification o kathiran naata keelu to ko. Haa, musoolu maŋ soŋ sii la, duniyaa falinta, baluwo falinta, wo baluwo la faliŋo sooloo siyaata, dimbaayaa kono soola moo kiliŋ buka sooloo maa noo, wo le ye a tinna a si ke noo le. Bee si funti noo ka a ɲiniŋ, bari lasili kiliŋo, lasili baa, a be looriŋ miŋ kaŋ, wo loŋ muŋ ti foloo foloo, tooɲaa, aniŋ maloo, aniŋ kuluwo, aniŋ ka a je ko i maŋ tara ke kaŋ i kuŋ kiliŋo ye, i ka a ke muŋ ne la, dimbaayaa muumee la ɲaato tara. Niŋ wo saratoolu timmata jee doroŋ basi te a la. Moolu lasili baa ka tara laariŋ ne, bari i ka a je jamaanoo moolu la baluuɲaa ka fataa. M maŋ a loŋ fo i ye kumoo moyi. I maŋ a je saayiŋ niŋ i ye a juubee, niŋ i taata masalan moolu bee funtita suwo kono, i taata dookuwo la. Bari sababoo naata ka dulaalu dedaa, miŋ si dindiŋo cika noo, i ye a samba jee, i ye a karafa fo i ye jii. Nosiri te wo to wa? Wo le te keeriŋ noo. So i ka a je le jamaanoo ka taama ɲaamiŋ, yiriwaa ka ke wo ɲaama, hakkiloolu ka taa wo ɲaama, wo to a kotoo be muŋ ne bala, wo loŋ muŋ ne be n funtindi la tooɲaa loŋ, muŋ ne be n funtindi la soola jawoo loŋ, muŋ ne be n funtindi la m be a ke la sababoo miŋ kaŋ a bi jee puru m bee la nafaa loŋ. Bari ko ite faŋo la kuŋ kiliŋ nafaa, i ye dindiŋolu taa, i ye i bula, wolu ye i faŋo kuluu, niŋ i meeta ite be sotoo ke la ɲaa wo ɲaa, wo dindiŋolu le bi naa i la sotoo tiɲaa la. Wo le ye a tinna a ko n ɲe wa nisaan, a ko wattaqullaha, a ye taqwa naati siiɲaa fula. Ittiqaa foloo mu muŋ ne ti, kaatu a ye neemoo le dii i la, a ye i dedaa, a ye musoo dedaa i ye, a ye muŋ ne ke ali teema, al mawadda war rahma. Woto balafaa niŋ hiinoo diŋo sotota wo kono, wo le ye a tinna foloo foloo at taqwa i be a tentu la le. Ite hadamadiŋo. Saayiŋ a ka munta ka a ko i ye le, ite la mooyaa. I la mooyaa, i be diinoo to, i te diinoo to, nte Ala, i faŋ tanka, kana n na yaamaroo soso. Kaatu n na feŋ fula le dedaa, puru i ye duniyaa yiriwandi, i ye moolu siyandi. Woto feŋ kiliŋ wo kiliŋ hakoo le be a la i doo kaŋ. Woto ali faŋ tanka, ali kana janna tambi ɲoŋ na hakoo kaŋ. Wo loŋ kee niŋ musoo ti, taqwa foloo naata wo le la. Fulanjaŋo a ko, wattaqullaha, ali ali faŋ tanka Ala subhanahu wa ta'ala, a la yaamari soosoo la, wo loŋ ali la Ala, a ye i kili annas, kaatu niŋ i ye hadamadiŋolu kili annas, wo loŋ hadamadiŋo miŋ niŋ i ye i kili ila Allah, la'alla Ala la kandoo kaŋ i si naa i dankoyi la. A ko wattaqullaha, ali sila Ala la yaamari soosoo la, ali ye bula a la yaamaroo nooma, ali ye ali faŋ tanka ka kuu ke miŋ be ali tiɲaa la. A ko allazi, Ala miŋ ye a loŋ ko, a ka naa faŋo la mankutoo dantee le. Muŋ ne ye a tinna i ɲanta i tanka la a la, a la yaamari soosoo la? A ko tasa'aluna bihi, ali ka ɲoŋ janfu ɲiniŋ miŋ na kuwo kamma. Ali ka ɲoŋ janfu ɲiniŋ miŋ na kuwo kooma, tasa'aluna al-afwa bihi, aw tasa'aluna at-tasamuha bihi, aw tasa'aluna ar-rahma bihi. Ali ka ɲoŋ ɲininkaa Ala miŋ la kuwo kamma la, kaatu moo kundaa ɲiŋ mu kuu le ti duniyaa bee ka a ke le. A ke Ala la kuwo kamma i ye yanfu n ye. A ke Ala la kuwo kamma i ye n soŋ. A ke hadamadiŋo be dewu la doroŋ, niŋ a maŋ tara, niŋ a be neemoo kono, a jamaa jamaa si ɲina a daamansoo la. Bari niŋ a koleyaata, a ka Ala ke bantambiloo ti a niŋ daaniri faŋo teema. Wo le ye a tinna Qur'aanoo ko n ɲe jaŋ, tasa'aluna bi ma'na al-musa'ala, tatlubuna. Ali ka ɲininkaaroo ke, ali ka ɲinindiroo ke, bihi, miŋ ye a loŋ ko ate a damiroo diyaa. A juubee a ye Allahu a toobaa naati zahir, a naata bihi a ye damiroo dii a la miŋ keta pronounsoo ti, a ye bi ke wo bala. Tasa'aluna min ajlihi, bi keta muŋ ti sababiyya, a cause. Ali ka ɲoŋ daani miŋ na kuwo kamma la. Woto Ala ali faŋ tanka la. Woto a ye hadamadiŋo muta jaŋ ne. Niŋ i taata fo i ye a loŋ ko Ala subhanahu wa ta'ala, niŋ i ye baadiŋo daani a la kuwo la, a ka i maakoyi le. Woto wo Ala ye ite fanaŋ bula miŋ na, soŋ wo la baŋ, kaatu i sonta le ko ate Ala dammaa le ɲanta ke la mansoo ti miŋ ɲanta batuu la. Kaatu a ye a toobaa le dii la, Allah, miŋ ye a loŋ ko miŋ ɲanta batuu la tooɲaa kaŋ, wo le ye a tinna a maŋ toomaa soto, a ko n ye ko hal ta'lamu lahu samiyya. Fo i ye toomaa loŋ a la kuwo la le baŋ? Wo le ye a tinna jaŋ a ko n ye ko, wattaqullaha alladhi tasa'aluna bihi wal arhama. Karaŋ fula loŋ. Niŋ i ye a fo wal arhama, bi ma'ana tasa'aluna bihi. A ka munta ko i ye a ke muntoo le, wattaqullaha. Kaatu i ka sila Ala la, wo lom objectoo ti, wo lom maf'ulan bihi. I ye atifoo ke, conjunction. I ye harifoo miŋ naati, a ko n ye tasa'aluna bihi wa. Ɲiŋ mu harifoo le ti miŋ ka kuma fula siti ɲoŋ bala, bari a ye ɲiŋ arhama, a ye a siti muŋ ne bala? A ye a siti Allah le bala, kaatu ittiqa Allah, kaatu Ala lom i ka sila wo le la yankankatoo la, i ka sila a la yaamari soosoo la, i ka bula a la yaamaroo nooma, wo le ye a tinna a ye arhama ke muŋ ti mansuban, bari niŋ i ye a tara Qur'aanoo doo kono wal arhami, i si a loŋ ko wolu ye atifoo le ke a la ka bo muŋ to, i ye bi le taa i ye a siti a bala, duŋ i ye a loŋ ko damiiroo keta muŋ ti kasara, woto arhami, wo ɲanta ke la kasara ti, bari nahawoo la buŋolu kono wo maŋ kuliyaa. Kaatu feŋo miŋ ye a loŋ ko a la damiiroo, a niŋ a faŋo too, i bee mu kuu kiliŋo le ti, i buka wolu sunkuru ɲoŋ bala noo. A ko n ye ko wal arhami, aniŋ ali la wuluuɲooyaa, wo lom, a ka munta ko rahmoo faŋo, moo hadamadiŋo ka tara miŋ kono. Allahu akbar, Ala lom mansoo ti. Hadamadiŋo ka tara miŋ kono, a baa konoo kono, the uterus, the womb. Sorry, the womb, wuluuɲaŋo. Ala ye a toolaa rahmoo le la, ar-rahma. Wo lom balafaa le bi jee, kaatu a kono, wo deenaanoo mu mansakee le ti miŋ be dadaa kaŋ alihaala luuloo bee la. Biriŋ a be alihaaloo miŋ to, a keta muŋ ti zygote. A bota wo to a keta blastocyst. A bota wo to a keta fetusoo ti. A bota wo to ka taa keta embryo ti, sorry, a bota fetusoo kari 5, a keta fetusoo ti kari 7, a naata ka taa wo ɲaama fo kari 9. Niŋ alihaala luuloo ko Suratul Mu'minina, a ye a dantee ɲaamiŋ, khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqa wa ghayra mukhallaqa thumma nuqirru fil arhami ma nasha ila waatoo miŋ ka taa fo aayoo labaŋo to. Fo nte. So wo le ye a tinna jaŋ a ko n ye ko, wal arhami jam'oo lom, aniŋ ali la wuluuɲooyaa. Kaatu i ka a fo ko n na balafaa ɲoŋ ye wuluwo kamma la. N na ɲoŋ maakoyi wuluwo kamma la. Hadamadiŋ kundaa bee ka ɲoŋ daani ɲiŋ ne. Minnu laata Ala la, i ka a fo a ke Ala la kuwo kamma. Minnu maŋ laata Ala la, bari hadamadiŋ wo hadamadiŋ ka a maŋ laa Ala la, a ka a faŋo neenee le. Kaatu hadamadiŋo biriŋ i ye a dadaa, Ala fanaŋ ye connection wo le ke a kono ko moo wo moo, i ka connect i la mobile, i la networkoo to ɲaamiŋ, hadamadiŋo ka a loŋ ne ko feŋ ne ye a sotondi, daa le ka diyaamu, wo lom faniyaa lom diyaamoo la, bari tooɲaa tooɲaa, hadamadiŋo yantami, a be muŋ ne la, a be sunkurundiŋ ila al-Khaliq, daarilaa la, wa huwa Allah, a dammaa lom Ala ti subhanahu wa ta'ala. A ka baa, wo lom kuwo ti. I maŋ a je a ko n ye ko to saayiŋ baadiŋyaa la buuɲaa fele a naata ɲaamiŋ. Bari a ye n daaɲaa fo n ye. A ye n bee bondi la sili kiliŋo bala. Hadamadiŋyaa daaɲaa, n bee kiliŋ, humanity, n bee kaaɲanta jee le. N maŋ ke kiliŋo le ti ka miŋ kili ka muluŋ 100%, 100, n buka ke noo wo ɲaama. Kee niŋ musoo te kaŋ na noo i daaɲaa la. N na soojaroolu fele miŋ be musoo kono, miŋ be kee kono. Hani i kunkeŋolu la kuliyaa i maŋ kaŋ. Hani niŋ i naata fanaŋ i kuloolu la kuliyaa, hadamadiŋo density, wo lom calcium miŋ be kuloolu kono, kee kuloo le ka kuliyaa musoo taa ti. Hani i konoo kono nuwo miŋ bi jee, keŋo miŋ bi jee, feŋolu doolu bi jee, niŋ i minta, i ka janjaŋ ɲaamiŋ bala jaatoo kono, musoo taa le ka naafa, kee taa le ka naafa ka tambi musoo ti. Musoo fanaŋ banta feŋolu miŋ keta nenoo ti, a ka kee toora ɲaama, a buka musoo toora wo ɲaama. Kaatu musoo baloo i si a tara keŋo siyaata a kono, a ka ke muŋ ti bantambiloo ti ɲiŋ kamma la nenoo kana baloo niŋ a la kuloo maa. Bari niŋ i taata keeyaa, nenoo ka wo batandi baake, wo le ye a tinna i ka a je nene jawu baa kono, musoolu ka sipa duŋ, i ka dendiŋ kandiŋo duŋ, bari keelu buka a noo. Ɲiŋ bee mu bundaalu ti Ala ye daaɲaa miŋ ke n na, wa fi anfusikum afala tubsirun. Ndeysaan, ɲiŋ kitaaboo. Woto a ye miŋ tandi n na, Ala loŋ imma n na wuluuɲaa. Woto niŋ i laata Ala la subhanahu wa ta'ala ka a fo i ye le ko ali wuluuɲaa, ali la wuluwo kanta. Wo le ye a tinna Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ko muŋ ne mu muŋ ti a la kumakaŋo to, wo le moo wo moo ye wuluwo kuntu, Ala be i kuntu la le. Kaatu moo ka dadaa daamiŋ faŋo, a ye a toolaa miŋ na la ar-rahim wa raham. Balafaa niŋ hiinoo le bi jee. Wo le ye a tinna deenaanoo mu mansakee le ti a baa la wuluuɲaŋo kono. Biriŋ deenaanoo foloota ka buŋo dadaa a baa la wuluuɲaŋo kono, a ka kibaaroo ke a baa la yeloo bee kono, ka a tandi ko luntaŋo naata le, feŋ wo feŋ be yeloo kono, a ye break, a kana mammaŋ. Wo le ye a tinna niŋ musoo ye a la yeloo taa, walla sumunaa, wiki 2, wuli 3, i ka a suutee ko feŋ ne be dadaa kaŋ jaatoo kono. Wo deenaanoo miŋ be baloo kono, a la feŋo bee, a be a soto la jee, baa duŋ, a diyaata a koyaata a ye. Deenaanoo ka yaamaroo miŋ dii baa la, baa konoo kono, wo le ye a tinna baa ka domoroolu ɲini a ka miŋ domo. I si a moyi, musoolu ka a fo ko, kaari de feŋo le ye a loo, ɲiŋ feŋ kaari le ye a loo, deenaanoo le lafita a la miŋ be konoo kono, wo le ye a tinna baa ka a domo. Allahu akbar. Ka munta ko a mansamaa le be wuluuɲaŋo kono. A mansamaa le fanaŋ naata duniyaa. A mansamaa le bi taa kaburoo to. Hadamadiŋo mu mansa le ti. Niŋ a be a baa konoo kono, mansa loŋ. Kaatu a ko, summa ja'alnahu fi qararin makinin. Naata a ke palaasoo to miŋ maafaata, wo loŋ baa wuluuɲaŋo kono. Fi zulumatin salasin, a ye n daa wo dibi saboo kono. A maŋ ke balajaatoo la diboo ti, wo loŋ a daaɲaa, wo loŋ muŋ ti, hadamadiŋo niŋ a keta blastocystoo ti, a ka munta le ko i la kunturoo miŋ mu leefaa saba ti, wo leefaa saboo ka bo ɲoŋ bala. Wo le ye a tinna ɲiŋ mu londi baa le ti, salasa, saboo mu miŋ ne ti, hani n be baluuriŋ bankoo miŋ kaŋ, leefaa saba loŋ. Bankoo santoo mu miŋ ne ti, crust, miŋ be duuma mantle, a la kiloo mu miŋ ne ti, core. Wo le ye a tinna ɲiŋ feŋ saboolu fo hadamadiŋolu si a loŋ. Hadamadiŋo fanaŋ a ka dadaa wo ɲaama le. Niŋ a keta i la kunturoo ti, leefaa saba loŋ. Niŋ leefaalu bota ɲoŋ bala, the central nervous system wo dadaata. Balajaatoo banta dadaata. Karoolu dadaata, wo loŋ muŋ ti, a la ribsoolu niŋ a la heart. Wo koolaa a nuwolu fanaŋ, intestine, digestive system wo dadaata. Wo le a ka nuwo miŋ ka tabiroo ke kinoolu la. Wolu bee ka dadaa ka bo leefaa saboo le bala. Feŋ te wo noo la illa al-khaliqu Allahu subhanahu wa ta'ala. A dammaa le, wo le ye a tinna a ye a toolaa az-zulumatu salasa, dibi saboo la, kaatu diboo kono ka kuwo bondi ɲoŋ to, a koleyaata baake le. Biriŋ a bota wo to a ko n ye wal arhami, aniŋ wuluuɲaŋo. A ko inna Allaha, woto ɲiŋ dulaa n si miŋ fahaamu jaŋ ko, hadamadiŋolu bee Ala le ye i dadaa, i bee kaaɲanta mooyaa to le. Hadamadiŋolu sababoo miŋ be duniyaa, i si ɲoŋ daŋ wo to. Bari moo kana tilimbaliyaa, i dammaa ye sababu 100 taa, i ye kiliŋo tu jee, moolu bee ka ɲoŋ saba wo la. Hadamadiŋo si sababoo yele moolu ye, hani i meesoo, bari sababoo yele i ye. Woto moo kana jutu moo la hadamadiŋyaa la, niŋ i jututa a la hadamadiŋyaa la, miŋ ye a daa, i jututa wo le la daaroo la. Woto yaara faŋ tribalism, racism, aniŋ segregation, a ɲoŋ junuboo faŋo le maŋ wara ka tambi ɲiŋ saŋo bankoo kaŋ. Kaatu daafeŋolu buka a ke. Daafeŋolu buka a ke, yiroolu buka a ke, hadamadiŋo le ka a ke. Parce que a ka miŋ ne ke, a ye a la lasiloo bondi a faŋo la miiroo le bala. Ko maadaama nte loŋ kaari ti, nte le fisiyaata kaari ti. Fisamanteyaa le Ibiliisa bayi a la bala. Woto moo wo moo ka siifataŋ fansoo ke, moo wo moo ka moolu taa ka i kiiti i la soto feŋolu la, ite maarii Ibiliisa la kafoo be wo le to. A ko, innal mubadhirina kanu ikhwana shaytan wa kana shaytanu li rabbihi kafura. Ikhwana shayatin. A ko n ye ko inna Allaha, Ala de, kana, a ye tawkiidoo ke, bambandiroo ke, a ka naa kibaaroo miŋ dii. Inna la ismoo mu Allaha le ti. A ko n ye inna Allaha kana, a keta daiman a bi jee, kana naata ka bambandiroo le ke. A ko kana alaykum, a ye tambindiroo ke alaykum la. A maŋ a fo raqiban alaykum, a lafita muŋ na, aaya wolu la labaŋo la muluŋo, bari a ka miŋ ne fanaŋ kerekere jaŋ ka a je ko, ate Ala la londoo be ŋooriŋ kotiriŋ ne ntolu la alihaaloo bee kaŋ, i ye a ke, i maŋ a ke, i bi naa a ke la, a ye a bee loŋ. A ko kana alaykum raqiba, a ko ate Ala, ali la maaɲaalu bee, ali la konoto niŋ banta, ate Ala le be ke la muraqiboo ti, niŋ i ko raqabtuhu, aniŋ niŋ i ko taraqabtuhu, niŋ i ko irtaqabtuhu, bi ma'ana tarassadtuhu, i ye feŋo batu, wo koolaa intazartuhu, i ye a batu, wo le ye a tinna i ye kaŋo toolaa riqab, kaatu niŋ i be juubeeroo la, i ka i kaŋo le tilindi ka feŋo juubee, a ka munta ka a ka a fo n ye le ko, Ala be dulaa le to, a la londoo ye ali la konoto niŋ ali la baaroo bee je le. Wo le ye a tinna ali si ali hakkiloo tu raqiban, a keta ali la miŋ ne ti, feŋ wo feŋ a be a monitor kaŋ ne, a be a koroosi kaŋ ne, a be a loŋ kaŋ ne, woto niŋ ali ali hakkiloo tu ali niŋ ali dammaalu teema, wo lemu a ka naa miŋ ne fo jaŋ, ɲiŋ mu dandalaari baa le ti. Kaatu a ka naa n dundi alyatiimoolu la kuwolu to, a ka naa n dundi huququn nisa, musoolu la hakoo to, a ka naa n dundi iltizamuna, ntolu la ɲanta miŋ ke la, dookuwo miŋ ɲanta ke la moo kundaa ye. Wo le ye a tinna biriŋ a ko i ko, inna Allaha kana alaykum raqiba, a ko Ala mu mansoo le ti miŋ ye a loŋ ko a be yinkiriŋ ali la kuwo bee la, tuma doolu bi jee i si a moyi ko alaykum, a si a fo i ye ko wakilan, tuma doolu bi jee a si a fo i ye ko hafizan, bari jaŋ a ko i ye ko raqiban. Raqiboo wo lom, a ka munta ko dindiŋolu classroomoo kono, tica ka dindiŋolu koroosi ɲaamiŋ, wo faŋo maŋ ke raqiboo ti, al muraqab, niŋ dindiŋolu be examoo la. Miŋ ka a tinna i kana suuɲaaroo ke, wo lom muŋ ti, i ka wo le kili invigilator. Bari Ala la invigilator yaa mu muŋ ne ti, janniŋ i be a ke la, janniŋ a be i daa la, a ye a loŋ i bi naa miŋ ke la. Wo to a ka i dandalaa le ko, n na miŋ fo i ye teŋ, n na ali bondi kuu kiliŋ ne bala nii kiliŋ, wo koolaa n na ali ke kee niŋ musoo ti, n naata ali siyandi, wo to ali ali hakkiloo tu, foloo foloo n na neemoo ali a tentu, ali ye bula n na yaamaroo nooma, moolu le mu ali ti, ali la mooyaa to, ali kaaɲanta kaatu nte le ye ali dadaa, wo koolaa hakoolu miŋ be ali teema, ali si a kata nte Ala, nte le ye a dadaa ka hakoolu sabatindi ali teema, ali ye wo hakoolu bee kanta. Moo wo moo taa mu miŋ ti i ye a taa, i ye hadamadiŋo la valeuroo dii a la, i kana a sumaŋ a la sotoo la, a la palaasoo la, a la kundaa la, kaatu wo mu feŋ ne ti miŋ ka baŋ, bari miŋ ka tu jee wo lom baara kendoo, kuma kendoo, ŋaniya kendoo, aniŋ ka Ala batu soomaa seejoo meŋ. Koni? Wo le ye a tinna a ko, inna Allaha kana alaykum raqiba. A ko, wa atul yatama amwalahum. Ɲiŋ si dandalaaroo faate funtindiŋ doroŋ. Ɲiŋ dandalaari baa miŋ keta fo ɲiŋ aayoo si bula ɲiŋ nooma. Wallahi fo a si bula a nooma. A juubee a ko, wa atu, ali diiroo ke. Bari diiroo miŋ ye a loŋ ko kana i batu i ye naa i nooma i ko i ye a dii. A ko, a maŋ a fo i'tu, a ko le ko wa atu. Ita wo lom feŋo miŋ be i bulu, wandi feŋo a samba i ye a dii, kana a maarii batu a ye naa. Bari i'ta, i si a kili noo le, i ka a ko ataytuka hadha, n na ɲiŋ dii i la le. Wo le ye a tinna, ataytuka hadha, n na ɲiŋ dii i la le, bari ataytuka, i ka taa a nooma le, kaatu ata mu muŋ ne ti, ka naa. Wo le ye a tinna a ko ata amrullah fala tasta'jiluh. A ko n ye ko, wa atul yatama, ali yatiimoolu la muŋ na, a ko amwalahum, ali la naafuloo dii i la, ali yatiimoolu. A juubee Suratul Nisa, a ye yaamaroo ke miŋ foloo la, ali yaamaroolu konte baŋ, ittaqullah foloo kiliŋ, rabbakum, rububiyya, kaatu ate le ye i daa, ate le ye i la sooloo loŋ. Ittaqullah, fulanjaŋo, kaatu ate lom batu mansoo ti miŋ ɲanta batu la, fula maŋ naa baŋ? Koni sabanjaŋo, wa atul yatama, ali n na yaamaroolu konte baŋ. A ko ali diiroo ke, wo la ali a samba, ali a dii, ali kana ali batu i ye naa fo ali a dii, ali a dii ali faŋolu ye, al yatama, ali yatiimoolu la. Yatiimoyaa Araabu kaŋo kono, al yutma, wo lom al infiradi, kiliŋo. Feŋ wo feŋ kiliŋ bayaata i ka a fo a ye le yatiim. Wo le ye a tinna hadamadiŋo a la wuluulaa kee, wo le ka a la sooloolu ke. Niŋ wo te duniyaa, a maŋ baalikuyaa foloo, a maŋ loo noo a faŋo ye. A maŋ loo noo a faŋo ye, kaatu doo ka baalikuyaa, a maŋ loo noo a faŋo ye. Niŋ a maŋ loo noo a faŋo ye, i ka a kili yatiimoo le la. Niŋ musoo mu, i ka a kili yatiima le la. Bari niŋ i ko yatiimun, wo la jamaa mu muŋ ne ti, aytaam. Bari niŋ i ko yatiimatu, wo mu musoo le ti, wo la jamaa mu muŋ ne ti, yataama. Bari niŋ i ko al yataama, i si kee niŋ musoo fanaŋ bee kafu a kono le, wo le ye a tinna bee hadamadiŋ kundaa, niŋ moo wuluulaa kee faata, i ka a fo wo le al yatiim. Niŋ kunoolu kono lom, kunoo a la dimmusoo, kunoolu ye a koroosi de, baa le ka taa, kunoolu ye baa niŋ faa bee ka taa domori ɲinoo la le. Kunoolu ye baa niŋ faa, i ka ɲoŋ faliŋ ɲaŋo to le ka taa domoroo ɲini. Wo to itolu yaa niŋ fuloo bee niŋ i faata wo lom muŋ ti, yatiimoo. Bari beeyaŋolu yaa jumaa le ka taa domori ɲinoo? Baa. Niŋ baa faata wo lom yatiimoo ti. Ala lom mansoo ti. Wo to ɲiŋ ka miŋ ne tandi n na ecosystem. Qur'aanoo ye ɲiŋ ne fo Suratul An'am, a la aaya 38 kuubaa. A ko, wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahayhi illa umamun amsalukum. Ecosystem. Kunu buka tii saŋo to, feŋ buka taama bankoo kaŋ, niŋ daafeŋo loŋ, a niŋ atolu bee mankutu kiliŋ, ali la community living, ali ka baluu ɲoŋ na ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna niŋ i taata Suratul Hud, aaya 6, a ye a fo jee. A ko, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. A ko feŋ te bankoo kaŋ fo Ala si a harijee. A ko, wa ya'lamu mustaqarraha. A ye wo daafeŋo sabati dulaa loŋ, wa mustawda'aha, aniŋ a la mangasiinoo a be domoroo ke la daamiŋ. Summa ilayhi tuhsharun. Summa ila rabbihim yuhsharun. A ko ka taa ate Ala kaŋ, i be i bee kafu na ka taa wo le kaŋ. Wo le ye a tinna jee a ko n ye ko, wa atul yatama, wo le ye a tinna the ecosystem, the environment, musilimoolu ye Qur'aanoo use baŋ. Niŋ ŋa Qur'aanoo use, saayiŋ moolu be kuniŋ na environmentoo to. Bari miŋ maŋ ke i la londoo ti, a maŋ bo i la miiroo ti, a maŋ ke i la cosaanoo ti, niŋ i ko i be a dii la moo la, fo i si moo kii ka taa wo moolu yaa, i ye a karaŋ, duŋ niŋ i ye moo fiŋo kii tubaabu duu ka taa londoo karaŋ. A ka tubaabuyaa le ka tambi tubaaboo ti. Niŋ a naata a la miiroo buka taama noo, ite ye a bota daamiŋ. Muŋ ne ye a saabu, i ye a kii miŋ karaŋo la, a buka a fo noo a la kaŋo la. Ɲiŋ ne mu balafaa ti jaŋ. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, وآتوا اليتامى أموالهم. A ko, ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب. Ali kana kuu nooriŋo ɲaami aniŋ kuu betoo. Bari a juubee ka kuu baa. Jamaa jamaa ndeysaan, niŋ hadamadiŋo faamaa faata. Niŋ a miira bariŋolu niŋ fandiŋolu, ɲiŋ be Gambiya siyaata baake. Faalu niŋ fandiŋolu niŋ kotoolu niŋ bariŋolu le ka tu jee. Bari dindiŋolu bi jee, yatiimoolu le, faa faata i la naafuloo bi jee. Bari miŋ naata ke aada jawoo ti n na moo kundaa, moo ka sii wo kodoo kaŋ ne ka a domo ko ate le taa mu. I si a moyi doo ka a fo ko nte le kotoo mu, nte le doo mu, a diŋolu be nte le koto. I kana a moyi moo ka a fo m be keetaa ke la musoo faŋo la aniŋ naafuloo mu n taa le ti. Qur'aanoo ka diyaamu Gambiya le. Ɲiŋ diimeta le laamiŋ. Wo le ye a tinna a ye dandala ko i ye ko وآتوا النساء, a ko ɲaadi, أموالهم. A ka munta ko niŋ i be aliyatiimuyaa la, i be dindiŋyaariŋ ne. I te i la naafuloo dii la i la de. Bari a ka a fo i ye le ko a ye i tookili aliyatiimoo la, kaatu biriŋ i keebaayaata le i ka i la naafuloo dii i la, a bi naa ɲaato kana wo koyindi i la. Bari wo waatoo a ye i too laa aliyatiimoo la. Kodoo be ite miŋ bulu, a ka i hakkiloo le bulandi ko, ɲiŋ moolu saayiŋ i baalikuyaata le, i la kodoo dii i la, kaatu i hakkiloo tu i nene keta yatiimoo ti le. Wo le ye a tinna a ka feŋo kili a nene keta miŋ ti, Qur'aanoo ka wo ke le. A ye i tookili jaŋ yatiimoo la, kaatu i nene keta a ti le, bari waatoo miŋ i be kodoo dii la, i maŋ ke yatiimoo ti, i baalikuyaata le. Allahu akbar. Ala loŋ mansoo ti. A ke, wo le ye a tinna Bani Israila, a ka ɲiŋ ne ke i la. يا بني إسرائيل, a be jii kaŋ kiilaa la waatoo Qur'aanoo. Bari wo waatoo Bani Israila te Madina, miŋ ne bi jee, Yahuudu kenseŋo, ahlul kitab, a ka a fo i ye le atolu miŋ ko ali mama mu ahlu Bani Israil ti, woto ali ɲiŋ ke, اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. تسمية الشيء بما كان عليه. Feŋo be ɲaamiŋ janniŋ a be ke la bii. Wo le ye a tinna وآتوا اليتامى أموالهم. Ali yatiimoolu la naafuloo dii i la. ولا تتبدلوا، الاستبدال, ka feŋ betoo faliŋ feŋ kuruŋo la. A kotoo mu miŋ ne ti, i ye a la naafuloo taa, aliyatiimoo la wuli 100 be baŋ. Ite wuli 50 be i bulu. I ye aliyatiimoo la wuli 100 ke i la 50 kaŋ, muna wo maŋ ke feŋ kuruŋ faliŋo ti kuu kendoo la baŋ? I be a domo kaŋ, ite ye a miira ko kotooyaa, wala dooyaa, wala bariyaa, wo le mu fenkoo ti. Duŋ Qur'aanoo ko i ye le ko, moo wo moo ka aliyatiimoolu la naafuloo domo, i buka feŋ domo fo dimbaa, في بطون, i konoo kono. Bari konoo buka domoroo ke. Miŋ ne ka domoroo ke? Daa. Bari a ka labaŋ muntoo le konoo kono. Duŋ niŋ kuuraŋo naata, niŋ a ye konoo maa, muna i buka i konoo muta baŋ? Qur'aanoo le diyaamoo noo. A ko n ye ko, وآتوا اليتامى أموالهم. Ali yatiimoolu la naafuloo dii i la. ولا تتبدلوا الخبيث, ali kana feŋ nooriŋo, duŋ doolu ka ɲiŋ ke le. Miŋ beteyaata naafuloo, aliyatiimoolu la naafuloo to, i si a bee pati. Miŋ maŋ beteyaa jee, i si wo landi aliyatiimoolu ye puru niŋ i keebaayaata. A ye koridaa kende saba tu Serekunda aniŋ Bakau, prime area. I ye wolu bee waafi. I taata koridaalu miŋ a ye a dii i la muntoo, daamiŋ niŋ i be koridaa waafi la, hani 80 by 80, i ka a fo i ye 50,000 dollars. I ye wo maabo a ye. Woto i ye miŋ ne ke jaŋ, i ye feŋ nooriŋo le faliŋ feŋ betoo la. Wo le ye a tinna ولا تتبدلوا الخبيث. الخبيث بمعنى miŋ maŋ beteyaa, khubsoo lemu. A juubee a ye a naati ɲaamiŋ الخبيث, wala jam'oo mu miŋ ne ti, niŋ i ko خبيث بمعنى أخباث, niŋ i ko خبيثة wo lemu خبث. Niŋ i ko خبيث خبث, niŋ i ko خبيثة أخباث, wo lemu feŋo ti miŋ maŋ beteyaa. A ko n ye الطيب, B keta muŋ ti, harfoo miŋ mu B ti, wo be miŋ ne bala, i ye feŋ kendoo fayi, i ye feŋ kuruwo dii aliyatiimoolu la. A ko i kana wo ke. ولا تتبدلوا بمعنى ولا تشتروا بأموال اليتيم بمعنى الخبيث بالطيب. I ye feŋ kendoo fayi, i ye aliyatiimoolu la kodoo tiɲaa, i ye feŋ nooriŋo dii i la. I la kodoo, i ye a ɲaami i la kodoo kono, i ka a fo i taa loŋ. I ka duŋ moolu doolu ka miŋ ne ke, i ka aliyatiimoo la kodoo fati de, ka naa a fo i ye ko nte le ka i balundi, tooɲaa teŋ. I ka i la kodoo le taa, i ka i balundi. A ko n ye ko, ولا تتبدلوا الخبيث, a siyaata n na society kono baake, wo le ye a tinna n na député buŋolu ye luwaa safee miŋ be aliyatiimoolu tanka la keetaa bundaa to. Miŋ be i tanka la niŋ saayaa keta, niŋ wo ntaa tooɲiroo siyaata baake le, doo be a to faŋ wo le ka n na sanjoo bukandi. ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب. B be miŋ bala, wo le fayita, B te miŋ bala, i ye wo le dii aliyatiimoo la. A ko n ye ko, ولا تأكلوا أموالهم. Ali kana i la naafuloo domo, naafuloo domoɲaa, a maŋ ke a ka domodaa dammaa la kinoo. Naafuloo ka siti le, naafuloo ka borindi le, naafuloo ka loo le. Kaatu buŋo naafuloo loŋ, motoo naafuloo loŋ, dendikoo naafuloo loŋ, pati mu naafuloo le, hani futuu sitoo naafuloo loŋ. Ɲiŋ bee ka naafuloo domo le. Wo le ye a tinna a ko ولا تأكلوا. Ali kana domoroo ke, a ye nahiyoo le ke, a ye i fatandi le. Ɲiŋ maŋ ke bayiroo ti, a ye i fatandi le. ولا تأكلوا أموالهم. Ali kana i la naafuloo domo, إلى أموالكم، مضافة إلى أموالكم. Ali kana aliyatiimoolu la naafuloo domo ka a kafu ka taa ali la naafuloo kaŋ. Moo doolu ka miŋ ne ke, i be a je la wo waatoo miŋ ye a loŋ ko wolu faa faata, i baalu be furiyaa la. I ka miŋ ne ke, keetaa kuu maŋ maŋ de. I moolu be wakkili kaŋ, i be maanoo saŋ na, tuloo be saŋ na, feŋo be saŋ na. Dindiŋolu be samba la school, dindiŋolu la dendikaŋ kutoo be saŋ na. A maarii ɲaa be accountoo le kaŋ. Niŋ a ye i bandi, a ka naa miŋ ne ke, a si wo le pati, niŋ i ka a ko wo duŋ, a ko nte le ka i balundi. I be wo maa la puru muŋ? Ala ko i kana wo ke. A ko, ولا تأكلوا أموالكم. A kana aliyatiimoolu la naafuloo domo. A ye ke ضمير الغائبين. A ko هم. Kaatu aliyatiimoo be temboo miŋ to, a ka munta le ka a ti jee, kaatu a maŋ a la naafuloo loŋ, a be dindiŋyaa to, duŋ fanaŋ sembe te a la. A ye a ke ko moo miŋ te maabeeriŋ beŋo to. Qur'aanoo le mu Ala la diyaamoo ti. A juubee a ka miŋ fo n ɲe jaŋ. A ko n ɲe ko, أموالهم, i la naafuloo, إلى أموالكم, ka naa kafu ali la naafuloo kaŋ. A ye إلى naati miŋ ka a tandi kuu bota dulaa to, a taata labaŋ dulaa doo to. Ka i la naafuloo taa ka taa ka i la naafuloo kaŋ. Biriŋ a bota wo to a ko i ye ko, إنه, kaatu wo baaroo miŋ ali ka a ke, ka ali la naafuloo kafu i la naafuloo kaŋ, ka a domo ko ite ka itolu le balundi. Duŋ i ɲanta a ke la sadaa ti le yatiimoo. Kiilaa ko a kuntiɲoo moosii, a kotoo mu miŋ ti ka balafaa a ye. Kuntiɲaŋ moosoo dammaa teŋ de. Niŋ i ye moo kuntiɲoo moosii, i balafaata a ye, duŋ fanaŋ balafaa dammaa buka konkoo bo moo la. I ka feŋ ne ke miŋ be konkoo bo la a la. I ka feŋ ne ke miŋ be feetoo bo la a la. Diinoo maŋ ke banta kuwo ti, diinoo mu dookuwo le ti. Misilimoo le kiilaa la kumoo fasari, a ɲanta ke la ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna n dee sana balafaa warata baake. Parce que niŋ n ko n be ɲiŋ kuwo tu la theoretically, ka a fasari a safeeta ɲaamiŋ, baara te a duuma, a buka kotoo dii la, a buka nafaa soto. Ali naata, inshallah. Wo le ye a tinna a ko n ɲe ko, إنه, ate de, a ka damiiroo murundi miŋ ne kaŋ, wo lemu ka i la naafuloo taa ka a kafu i taa kaŋ ka a domo, a ko إنه, a keta كان, a ye إن naati miŋ ye bambandiroo ke kibaaroo la, هو keta damiiroo ti, a keta اسم إن ti, كان naata ka tawkiidoo ke, ka bambandiroo ke, kaatu a dunta kuu fula le teema, miŋ la siloo mu مبتدأ والخبر ti, a ko كان, a keta يكون, a be ke la fanaŋ, a ko ye حوبا, a ko wo mu junuboo le ti miŋ ye a loŋ ko كبيرا, miŋ warata a tambita naanee la. Duŋ niŋ ŋa n faŋo ɲininkaa, bii de be wo junuboo warandi la. Niŋ aliyatiimoolu la naafuloo niŋ i la sababoolu ka domo, i ka tiɲaa janniŋ i be keebaayaa la. A ka munta ko wolu la mooyaa, ite ye a tiɲaa le, i ye jatoolu baramandi, i ye i ke moo kundaa. I ye suŋo dadaa wo kono, i ye bandiyo dadaa wo kono, i ye moo jawoo dadaa wo kono, i ye kuu kuruŋ baa dadaa wo kono. So ɲiŋ bee, niŋ i ye a bee kafu ɲoo ma, aliyatiimoo, wo le ye a tinna Qur'aanoo, Suuratu Duhaa, naa moyi a ye miŋ fo kiilaa, a ka diyaamu ntolu le ye. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. Bari biriŋ a be neemoo fo la, a ko ɲaadi, ألم يجدك يتيما فآوى, a ye keedulaa ke i la. Niŋ aliyatiimoo maŋ keedulaa soto, i buka a kanda noo ka a samba tooɲaa kaŋ. Niŋ i maŋ moo kanda noo ka a samba tooɲaa kaŋ, i buka a samba sababoo kaŋ miŋ be a neemandi la aniŋ ka a bannaayandi. Wo le ye a tinna ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. Wo le ye a tinna فأما اليتيم, a ko فلا تقهر, kana a katamaŋ, kana a oppress, kana a toora, kana a yankankati, kana a toora. A ko وأما السائل, daanirilaa, فلا تنهر, kana a barandi, kana a bayi, hani kuma kuruŋo kana a fo a ye, saka ka a fo a ye ko i la daaniroo siyaata, kana wo ke. Kuma kendoo fo a ye. A ye suurati ne, Suuratul Isra, a ko niŋ i naata i daani, i maŋ a soto, i bi taa feŋ ɲiniŋ kaŋ رحمة ترجوها, a ko فقل لهما, a ko kumoo fo daanirilaa ye, قولا ميسورا, kumoo miŋ be i kontaani la. Kodi, wo le ye a tinna jaŋ a ko n ɲe حوبا, a ko wo mu junuboo ti, junuboo, a ye junuboo toolaa حوبا la. Kaatu muŋ ne mu, a junuboo warata le fo labaŋ, a ka moo kundaa bee tiɲaa le. Niŋ a tara wo keta, hadamadiŋolu be ke la miŋ ne ti, m be ke la wula kono daafeŋolu le ti. Miŋ warata ɲoŋ ti, i ka wo le domo. Kodi, kunoolu be ɲee copoti la, njeelu be ɲoŋ domo la, totoolu fanaŋ be tumboolu domo la, saalu fanaŋ be totoolu kuluŋ na, woto m be labaŋ na ke la wo le ti. Hadamadiŋolu naata fo sembetiya ka fuwaaroo domo, fo sembetiya ka aliyatiimoo domo, a ka munta ko moo te baluu la moo kundaa, hadamadiŋo la mooyaa be kana laa la le, wo le ye a tinna a ko wo mu junuboo ti كبيرا, miŋ be warariŋ. Kaatu muŋ ne mu, a tooroo la waroo kamma la, wo le ye a tinna a ye junuboo mankutu كبيرا. Niŋ n futata jaŋ, n si a fo الحمد لله رب العالمين. N si loo jaŋ. Inshallah, fo sibiti luŋ. Fo n te laami.